Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasang ayu bagia pisan titiang I Nyoman Dwi Priawan prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin Saniscara Wage wuku Julungwangi tanggal 6 Juni warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, upacara melaspas pinaka upacara panyucian miwah pabersihan niskala sane kamargiang umat Hindu ring Bali, yening wenten wangunan anyar utawi sane wusan kabecikang. Ritatkala umat Hindune ngwangun wangunan anyar utawi mecikang wangunan, patut ngamargiang upacara melaspas. Melaspas pinaka upacara panyucian miwah pabersihan niskala sane kamargiang umat Hindu ring Bali, yening wenten wangunan anyar utawi sane wau wusan kabecikang. Anutun semertinnyane, wangunan inucap mangdane masikian, kokoh tur maning layak huni. Upacara inucap taler kabaos pangurip-urip antuk ngicenin jiwa ring wangunan, mangdane sida imbang ring kawentenan Tri Hita Karana. Nggih, wenten ngayabang ring bayang-bayange, silaturahmi jero ring bayang-bayange. Edan upacara melaspas kakawitin antuk ngamargiang pecaruan, masang raja, utawi ulap-ulap pinaka penulak bala, raris kapuput antuk pangrestitian sinarengan utawi ngayaban banten. Upacara inucap madue tingkatan anutin sakasidan umat, inggih punika nista, madya, miwah utama. Dresta melasti dados pamikiling ring kawentenan paumahan sane kawangun inucap, madasar antuk jiwa tur maning harmonisasi. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, pentas kreativitas kasiagayang sekolah pinaka genah majeng para siswa nglimbakang kabisan sapisanan ngrumaketan prakanti pantaraning sekolah miwah yayah rena. Kepala TK Lokasari Taensiat, Eka Trisna Dewi Januarti maosang, tetujon utama ring sesolahan puniki antuk nincapang kawagedan seni anak alit miwah seni modern saking alit. Dane mapikayunan antuk nincapang rasa percaya diri anak-anak, mangdane purun antuk masolah ring ajeng sawitra, guru, yayah rena, miwah kramane. Lianan punika, galah inucap taler becik nincapang kreativitas nenten wantah majeng anak alit, nanging taler yayah rena miwah guru. Pentas kreativitas warsane mangkin nyuguhang sesolahan saking siswa-siswi TK Lokasari Taensiat antuk makudang-kudang tari tradisional sakadi pendet, tari gopala, miwah tari seledet pong. Lianan punika, anak-anak wenten sane nyuguhang seni modern sakadi tari Barbie miwah tari morena saha gending potong bebek angsa. Manfaatnya agar anak-anak selalu bisa melestarikan kebudayaan Bali, tidak hanya kebudayaan Bali saja, kebudayaan modern juga, yang dance-dance tadi. Jadi anak-anak kenal semua tarian Bali sama tarian modern. Eka Trisna taler ngicen apresiasi majeng para yayah rena sane sampun sareng-sareng nguratiang saha ngicen sokongan ring pementasan inucap, sakadi ring lomba sane kamargiang sekolah, makadi lomba ngaryanin tamiang, lomba canang meja, tur lomba ngaryanin baket. Eka Trisna taler ngaptiang acara pentas kreativitas sakadi puniki sida nincapang tur nglimbakang kawagedan seni anak alit. Dane ngulengang indik mabuatnyane kebebasan majeng anak alit, anutin kabisan saha bakat suang-suang nenten ja kapaksa olih yayah rena. Hendra, Bali TV. Indik upacara negtegang karya, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, Penyatusan Umat Hindu Kabupaten Tangerang ngamargiang upacara negtegang karya, ngingsahang ngamit karya sanganan tur pancakerta sajeroning nyanggra karya agung ngenteg linggih Parhyangan Agung Buana Raksati, sodong tigaraksa sane kapuput olih Ida Pedanda Made Putra Kemenuh. Penyatusan Umat Hindu Kabupaten Tangerang ngamargiang upacara negtegang karya, ngingsah, ngemit karya sanganan tur pancakerta, sajeroning nyanggra karya agung ngenteg linggih Parhyangan Agung Buana Raksati, sodong tigaraksa, sane kapuput olih Ida Pedanda Made Putra Kemenuh. Manggala prawartaka I Wayan Karyana, nyarengang umat Hindune antuk nelebang ajahan Trikaya Parisuda sajeroning pamargin karya. Upacara inucap kamargiang madasar antuk manah sane suci. I Wayan Karyana ngawewehin, karya negtegang karya pinaka upacara antuk nyuciang saha pangrastiti mangdane samian edan upacara ngenteg linggih Parhyangan Agung Buana Raksati tanggal 29 Juli sida mamargi antar. Saudara yang berbahagia, hari ini di Parhyangan Agung Buana Raksati sudah berlangsung salah satu, apa, rangkaian kegiatan negtegan karya. Iya, menyambut. Jadi yang untuk negtegan udah, ini udah, apa yang ini ada sudah kita laksanakan bersama. Nah, perlu kita, setelah inilah perlu kita jaga. Tadi saya sampaikan bahwa kita harus minum jamu jati geni. Jamu jati. Ya. Jamu itu jaga mulut, jadi kita harus berbicara yang baik, harus kita sopan. Terus jamu jati, jaga hati orang lain. Kita harus menjaga perasaan hati orang lain untuk supaya karya ini nanti kita berjalan dengan baik. Dan terakhir adalah kendi, kendalikan diri. Apapun ini kita, mari kita mayu-ayu. Nah, itu yang saya sampaikan tadi. Kalau umat sangat ramai yang hadir, ada dari Jakarta Barat, ada dari se-Banten hadir semua. Se-Banten hadir, ya. Iya, se-Banten, ya, ada dari Tangerang Selatan, dari Rempoa, dari Ciledug, dari Serang, dari Tangerang, jadi hadir semua niki. Astungkara. Dan harapannya tentu ya Hindu Nusantara diajeg sane kabaos Hindu Nusantara nika, nah, kita harus introspeksi dulu. Nika akeh banyak pisan kenten. Napi saluir ya, di Kaharingan, di Kejawen, makanya kita harus siap terbuka. Siap menerima perubahan-perubahan. Nanging manut tetep ring ajeg sastranya. Sastranya, ya. Punika, nggih. Saking Bali ke Jawi ampun pindah. Saking Jawi ke Sumatera sampun pindah. Artinya esensi daripada upacara puniki tetujonnya kan ya kita ngresiki Ida Betara, awanan niki makarya lingga Ida Betara niki dengan besar begitu. Karya besar nggih. Karyanya kan besar. Nah, kemampuan memang mangda becik jasa kertinya ya disesuaikan dengan kemampuan. Tetujonnya boya ja napi ya guyub. Guyub selalu ring senusantara. Saking Tangerang, Juli Suharto miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik upacara anutin sasidan umat, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, viralnyane indik bebaosan ngeninin tata cara mabanten polih uratian saking samian baga umat Hindu. Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia PHDI Kota Denpasar, I Made Arka, nyarengang umat antuk nampenin inucap antuk wicaksana saha dados galah antuk mulat sarira. Manut I Made Arka, ketahnyane ring pamargin pangubaktian agama Hindu, kepah dados kalih, inggih punika nitya karma miwah naimitika karma. Nitya karma inggih punika cihna bakti sane raja kamargiang utawi serahinan, rumasuk mabanten saiban, trisandya tur kramaning sembah. Lianan punika, naimitika karma pinaka cihna bakti sane kamargiang anutin galahnyane, sakadi nepet ring puja wali, purnama, tilem, Kajeng Kliwon miwah rahina suci sane lianan. Malarapan kalih pamargi inucap, umat mangdane sida ngresepang saha nelebang ajahan anutin sesidan soang-soang. I Made Arka ngulengang indik kautaman mulat sarira sajeroning kauripan maagama, nenten kadadosang mamaksa pikayunan krama tiosan sajeroning ngaturang cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sane madasar saking manah sane ening. Sehingga kita sujud kepada Tuhan, kita melakukan bakti kepada Tuhan, melakukan konsep-konsep yang memang sesuai dengan sastra kesusastraan yang ada. Jangan sampai nanti penafsiran dipakai yang berbeda-beda. Mungkin ada betulnya kita harus memikirkan bagaimana kita melakukan persembahyangan itu dengan cara berpikir yang lebih bijaksana, jangan terlalu jor-joran, karena selama ini mulai umat kita melaksanakan upakara itu terlalu jor-joran saya lihat. Konsepnya seperti apa? Contoh, puja wali. Nah, Salah satu pujawali mungkin kalau memang ada nadi, ada tidak nadi, itu boleh kita lakukan. Atau kena purnama, nuur sulinggih, boleh. Jangan nanti odalan kecil, ida nak lingsir, luh muput, kan cost-nya pasti akan tinggi. Nah, bagaimana kita bisa menyiasati hal tersebut? Banten juga begitu. Bagaimana kita memberikan satu konsep banten itu, kalau jero mangku muputan banten, berarti kita cukup menggunakan udel kurenan gitu contohnya. Jangan pulo gemal. Nah, hal ini kan pasti akan mengurangi dari cost yang ada. Maka kami menyarankan kepada umat, ya kalau mungkin tujuannya tertentu, contohnya ada orang berdagang, dia melakukan banten canang setiap hari, mohon supaya dagangannya bisa laris, itu contohnya kan itu memang konsep dia melakukan persembahyangan. Berarti dia kalau begitu, dia menggunakan nitya karma berarti, bukan naimittika karma. Nah, sehingga hal-hal ini kami berharap kepada umat sedharma semuanya jangan dipertentangkan, jangan didebatkan, disesuaikan dengan kondisi yang ada. Dané ngaptiang, pikobet inucap nénten ngaonang pasikian umat Hindu. Samaliha, mangdané dados paweweh sajeroning sayan ngukuhang antuk maagama, paiketan dané taler nyarengang umat Hindu, setata wicaksana sajeroning ngamargiang upacara nénten mamaksa saha saling mulat sarira, madasar nitya karma miwah naimittika karma, yéning kamargiang antuk manah sané tulus suci, majanten sida mawasana becik. Hendra, Bali TV. Indik Manusa Api saking Batubulan, orti punika jagi katon malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, rauhé mangkin Désa Adat Batubulan Gianyar madué seka kecak sané mawasta seka kecak api, sané ngawigunayang sarana api polih inspirasi saking sesolahan sakral Sang Hyang Jaran. Mawit saking sesolahan puniki, I Wayan Sugama saking Banjar Batuaji, Batubulan, kaloktah pinaka manusa api. Asapuniki gatranyané majeng pamiarsa. Tari kecak sampun ketah kauningin pinaka sesolahan majeng wisatawan ring Bali, nanging mangkin sesolahan kecak Sang Hyang Api sané ketah kabaos tari kecak api taler ngawit kasobiahang majeng wisatawan ring Désa Adat Batubulan Gianyar. Sesolahan tari kecak api puniki wantah asiki ring Bali, Mawinan kecak ketahnyane ngunggahang cerita indik Ramayana, sakewanten sesolahan kecak ring Pura Pusa, Desa Adat Batubulan, mabinayan. Kanan pingit tur maning kairing suaran musik klasik Bali kantun karaksa becik. Tari kecak puniki ngawit kasolahang majeng turis daweg bulan Januari warsa 2026 ring jaba Pura Pusa Batubulan, ngawit galah 6.30 kantos 6.30 wengi. Puncak sesolahan olih Sang Pragina Sang Hyang Jaran, I Made Sugama, sane kaloktah pinaka manusa api. Pamangku pura taler sampun nguncarang mantra kajangkepin bebantenannyane, kantos pragina Sang Hyang Jaran ngawit karauhan, sinambi nyegjeg bara api sane sampun kasiagayang. Wayan Sugama maosang, muatang pamidabdab tur lugra saking sesuhunan Ida Betara ring Pura Pusa antuk nyolahang sesolahan inucap. Wayan Sugama ketahnyane sampun sering nyolahang tari Sang Hyang Jaran sesuhunan. Yening jagi masolah, dane patut mapuasa miwah masekep ring pura salami awuku, mangdane sida masikian antuk taksu Ida sesuhunan. Bagaimana strategi menarikan api supaya tidak tercelaka, Pak? Oh, itu strategi kecepatan kaki aja. Kecepatan kaki, nggih, ya. Nah, di samping kita ingat yang di atas. Oh, niki tirta nika sakral napi? Ya, itulah yang mengembalikan pada saat kita selesai menarikan api itu, mengembalikan roh kita supaya kembali dari seperti jati mula gitu. Berarti Pak Wayan diberi kepercayaan khusus sini aja. Iya. Ya, wénten kan menari itu di bawah kontrol itu. Ya, ya, ya. Pernah terjadi kecelakaan, Pak Wayan? Itu biasa itu. Seperti napi umpamanya, Pak Wayan? Ya, kadang-kadang tempatnya itu, ya kan lain-lain, biasa lain-lain tempatnya. Iya. Kadang-kadang tempatnya itu tidak memadai, bisa terjadi kecelakaan. Iya. Pernah sampai nuur guru piduka karena kesalahan tertentu? Oh, enggak. Iya, iya. Enggak sampai segitunya, karena kita menari kan di luar areal. Kalau kita menari itu ngayah di pura, itu lain lagi prosesnya. Iya, iya. Ini tari api ini sangat digemari wisatawan. Gimana menurut pendapat Bapak? Ya, gimana ya? Itu kan merupakan tari sakral. Memang itu yang paling dominan, yang paling digemari, yang paling disukai oleh wisatawan. Karena ada trik-trik khusus dalam menari. Désa Adat Batubulan nyuguhang kahanan sané mabinayan antuk kaluihan wangunan gapura Pura Puseh, sapisanan nguningayang majeng wisatawan indik Bali tempo dulu. Ring sesolahan inucap, taler nénten nganggén sound system. Sueca, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wengi mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida dané sanglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.